Hello, zumtu le nau pawl, tuihsun teh nan sun ṭha cio maw? A hmaisa bik ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuizan hi simsungnak thu kan zirnak a zan ruknak a si ih, mizan ah khan tohkham var thuṭhennak timi zohtlangnak kan nei. Thuṭhennak thu thotho in run pehzomnak kan nei ding ih, tuizan cu tuu le me thuṭhennak timi zohtlangnak kan nei ding. Matthai a tumpi 25, a fate 31 ihsin 46 tiang sungta a si ding. Hmaisa bik ah keimah in ka run siar hmaisa ta ding. Matthai tumpi 25, a fate 31 ihsin, Minung Fapa cu a ropinak ih thuam aw in a thianghlim vancungmi hmuahhmuah thawn a rat tikah a lal tohkham parah ropinak thawn a to ding. A hmaiah miphun hmuahhmuah an finkhawm aw ding. Cule tuukhaltu in a tuu pawl me lak ihsin a thliar dan bangin a thliar dang hai ding. Cule tuu pawl cu a vorh lamah a ret ding ih me pawl cu a keh lamah a ret ding. Cun siangpahrang in a vorh lam ih um pawl hnenah, "Nannih ka Pa ih thluasuah rak pek zomi pawl, ra uh, leilung semtir ihsin nan hrangih a rak timtuahmi lalram cu nan ro ah ra co uh. Ziangahtile ka a rawn lai ah nannih in ka ei dingah rawl in pe. Ka ti a hal lai ah nannih in ka in ding in pe. Mikhual ka si lai ah nan inn ah in thlenter. Taklawng ih ka um lai ah hruh ding in pe. Ka nat lai ah in ra veh. Thawng ka tlak lai ah ka hnenah nan ra," tiah a ti hai ding. Cun miding fel pawl cun, "Bawipa, ziangtikah na ralrawn kan lo hmu ih rawl kan lo pek? Asilole ziangtikah na tihal kan lo hmu ih in ding kan lo pek? Ziangtikah mikhual na si lai kan lo hmu ih kan inn ah kan lo thlenter? Ziangtikah taklawng ih na um kan lo hmu ih hnipuan kan lo pek? Asilole ziangtikah na nat le thawng na tlak kan lo hmu ih na hnenih kan rat dah?" tiah an sang ding. Cule siangpahrang cun a sang hai ding ih an hnenah, "Thungai in ka lo sim, ka u le nau pawl lakih a te nau bik pakhat parih nan rak tuahmi cu ka parih tuah nan si," tiah a ti ding. Cun a kehlam ih ummi pawl hnenah, "Nannih camsiatmi pawl, Diabol le a vancungmi pawl hrangih rak timtuahmi kumkhua meisa sungah ka hnen ihsin feh uh. Ziangahtile ka ralrawn lai ah ka ei dingah rawl in rak pe lo. Ka ti a hal lai ah ka in dingin in rak pe lo. Mikhual ka si lai ah in thlengter lo. Taklawng ih ka um lai ah hruh ding in rak pe lo. Ka nat lai le thawng ka tlak lai ah in rak veh lo," tiah a ti hai ding. Cun annih khal in, "Bawipa, ziangtikah ralrawng le tihal in siseh, mikhual le taklawng in siseh, na le thawngtla in kan lo hmu cingin lo tuamhlawm lo ih kan um?" tiah an sang ding. Cutikah anih in an hnenah, "Thungai in ka lo sim, hi minung pawl lakih a te nau bik pakhat parih nan tuah lomi cu ka parih tuah lo nan si," tiah a sang hai ding. Cule annih cu kumkhua cawhkuan peknak sungah an feh hlo ding ih miding fel pawl cu kumkhua nunnak sungah an feh ding, tiah a ti. Cucu tuizan ih kan zohtlang dingmi tuu le me thuṭhennak a si ih, thuṭhennak a si ruangah mizan vek thotho in thuṭhentu cu zoso a si ding, thuṭhen tikcu caan cu ziangtikah a si ding ih, thuṭhennak hmun cu khuitawk ah a si ding ih, zo pawl thuṭhen an si ding ih, ziang ruangah thuṭhen an si ding ih, cule thuṭhennak ih rahsuah teh ziangvek a si ding ti pawl kha pakhat hnu pakhat run zohtlangnak kan nei sal ding. A hmaisa bik ah thuṭhentu zoso a si ding ti zohtlangnak kan nei ding. Cang 31nak ah, Minung Fapa cu a ropinak ih thuam aw in a thianghlim vancungmi hmuahhmuah thawn a rat tikah a lal tohkham parah ropinak thawn a to ding. Hinah ah Minung Fapa tiah kan hmu ih, Minung Fapa ti a sim duhmi cu Jesuh Khrih a sim duhnak a si ih, cucu ziangtin kan thei thei ti a si le, amah Jesuh Khrih rori in Minung Fapa, Minung Fapa, Minung Fapa ti a kawh awk cingcingnak vei tampi Thuthangṭha cabu pawl sungah kan hmu. Tahṭhimnak ah Minung Fapa cu a hlomi hawl ding le run dingah a ra a si. Minung Fapa cu midang a renmi si dingah si loin midang riantu dingah a ra a si ti a tinak pawl tla kha amah kan hmu ih, amah le mah kha Minung Fapa tiin a ko aw ṭheu. Cule mizan kan zohmi sungah khan John a tumpi 5 a fate 22 le dungthluntu a tumpi 10 a fate 42 sungah khan thuṭhennak hmuahhmuah hi Pa in Fapa ih kut sungah a pek ṭheh a ti. Curuangah Peter in cuih a nungmi le mithi hmuahhmuah thuṭhentu dingah Pa in Fapa cu thuṭhentu dingah a tuah zo, thuṭhennak a ap ṭheh zo timi kha phuang dingah in thlah a si a ti thu pawl tla kan zoh. Curuangah zumtu thuṭhennak a si maw, zumlotu a thuṭhennak a si maw, tuu le me thuṭhennak a si maw, ziangvek thuṭhennak khal kha thuṭhentu ding cu amah Jesuh Khrih kha a si. Cule hinah ih minung fapa timi thu te thawn tawiten zohtlangnak bet kan nei ding ih, hi minung fapa ti a sawh duhmi hi Jesuh Khrih cu minung sungsuak a si ih, minung ngaingai a si timi a langternak a si. Cu lawng si loin himi minung fapa timi hi Israel mi pawl ih an rak theih dan ah minung sungsuak a si menmen, zokhal minung sungsuak cu minung fapa kan ti awk vek ih kawhnak men a rak si lo. Danglamnak nasa zet a rak nei. Cucu Daniel a tumpi 7 a fate 13 ta Jesuh Khrih in a lak ih a rak hman ringringmi a si. Daniel a tumpi 7 a fate 13 ihsin run siarnak ka nei ding. Zan ih larawknak pawl ahcun ka zoh ih ngaihnik, minung fapa vek pakhat cu van khuadur pawl thawn a ra, khuahlanmi hnenah a ra ih amah cu Pa hmaiah an hruai. Cun minung hmuahhmuah, miphun pawl le ṭong dangdang hmang pawl in amah an ren theinak dingah uknak, ropitnak le lalram cu a hnen ih pek a si. A uknak cu kumkhua uknak a si ih cucu a hloral lo ding ih a lalram cu siat lo dingmi a si. Hinah hin minung fapa timi kan hmuh ih, minung fapa ti a sim duhmi cu Messiah ti sim duhnak a si, Pathian mizia neimi ti sim duhnak a si, culo asile siangpahrang lakih siangpahrang tinak a si. Culole kan theih ol bik dingin minung fapa kan ti le veten Israel mi pawl thinlung ih a rung langmi cu mangbangza remruattu a cangmi Pathian kumkhua ih Pa daihnak siangpahrang timi Messiah mizia pawl kha a rel duhnak a si. Curuangah hin Matthai a tumpi 26 a fate 63 kan siar asile minung fapa, Pathian fapa, Messiah timi pawl hi thuhmun khat an si thu felfai zetin kan hmu thei. Ka run siar ta ding. Matthai 26:63 le 64. Asinain Jesuh cu daiten a um thotho. Cule puithiam lu bik cun a sang ih a hnenah, "Nangmah cu Pathian Fapa Khrih na si le si lo in sim dingin a nungmi Pathian sal in ka lo ngen a si," tiah a ti. Hinah hin puithiam sang in Jesuh Khrih kha thu a sut ih, "Pathian Fapa Khrih na si maw si lo, in sim hram aw," tiah a ti. Hinah hin puithiam sang in Pathian Fapa ti le Khrih ti kha a hmang kop cih thu bang aw in. Cule cang 64nak ah Jesuh in a hnenah, "Na simmi vekin a si ko," a sim duh sawn cu ka si tinak a si. "Sikhalsehla nan hnenah ka lo sim, hmailam caan ah minung fapa hi huham neitu pa ih vorhlam ih a to le van mero par ih a rat khal nan hmu leh ding," tiah a ti. Jesuh Khrih in minung fapa cu mero thawn sunglawi zet a rat khal nan hmu leh ding tiin amah le mah thu a hun sim awk ve tikah, cang 65nak ah cun puithiam lu bik cun a hnipuan a thlek ih, "Hi pa in Pathian a thangsiat zo." Jesuh Khrih in amah le mah Pathian fapa ti a vun ti awk le veten puithiam sang bik in ziangtin a tuah ti le, "Hi pa hin Pathian a thangsiat a si. Theihpitu dang kan ṭul nawn lo. Zohhnik uh, Pathian a thangsiat zia cu atu ah khan nan theih a si. Ziangtin nan ruat?" tiah a ti. Annih in an sawn ih, "Anih cu thithlak hrimhrim a si," tiah an ti. Curuangah Jesuh Khrih hi thinglamtah par ih an thahnak san, thang an awk tum rero ih an awk thei lo na cing ih kaihhrem an tum thotho ih an thahnak ding reason kan ti pei cu a san an lakmi ziang si ti le, amah le mah kha Pathian fapa cu mero thawn ropi zet in a ra ṭum leh ding timi kha la tahratin Jesuh Khrih thinglamtah par an khenthatmi si. Sim duhmi cu Israel mi pawl le khai puithiam lu bik pawl thinlung ah minung fapa ti a si le veten Messiah, siangpahrang ih lak ih siangpahrang, lei le van uk ṭhehtu ti kha an thinlung ih a um ruangah a si. Curuangah Matthai tumpi 25:31 hi tuu le me thuṭhennak ah minung fapa, siangpahrang lak ih siangpahrang, thukham hlun ihsin an rak phuan ciami, Messiah in a uk ding a si ti ih uktu ding minung fapa in a uknak ding tikcu Daniel thuphuan kha a famkimnak a si tinak a si. Curuangah a pakhatnak ah thuṭhentu ding cu Jesuh Khrih a si ding ti kha kan theih theimi a si. A pahnihnak ah thuṭhennak tikcu caan thawn pehpar aw in zohtlangnak kan nei ding ih, khai cang 31nak thotho ah khan minung fapa cu a ropitnak ih thuam aw in a thianghlim vancungmi pawl hmuahhmuah thawn a rat tikah, Hinah hin a rat tikah tiah kan hmuh ih Jesuh Khrih veihnih leilung tlun ih a rat salnak tikcu caan ah hin hi thuṭhennak a um dingmi a si. Leilung tlunah khan Jesuh Khrih a veikhatnak a ra dah zo ih cumi ah uk dingah a ra ih vancungmi in Mary hnenah hin, "Na fa na pawi ding ih cumi ahcun fa hmin Jesuh tin na sak ding, anih cun a pa ih David tokham ah toter hin a uk ding a si," tiah thu a rak phuang. Asinain Jesuh Khrih veikhat leilung tlun a ratnak ah khan a mi Israel pawl in an rak cohlang lo ih cross par an rak kheng that. Asinain Jesuh Khrih cu veihnihnak a ra sal leh thotho ding, tute puithiam pa ih hnenah a ṭong vek khan minung fapa cu mero thawn sunglawi takin a ra sal leh ding, tiah a ti. Hihi cuih veihnih a rat salnak ṭum, veikhat a rat salnak ah uknak la lo hman sehla, veihnih a rat salnak cun uknak a lak ding ih cuih uk ding ih a rat ṭum ah thuṭhennak a um ding tikcu le caan a si. Matthai 24 kan zoh asile, Matthai 24 cang 15 hrawng na siar asile, Jesuh Khrih in kum 7 harsatnak thu pawl a relnak na hmu ding ih cutiin cang 29 a rung thlen tikah kum 7 harsatnak cem ihsin Jesuh Khrih veihnih rat salnak thu na hmu ding. Cule tahṭhimnak pawl na hmu ding ih cumi ihsin hinah tuu le me thuṭhennak na hmu ding. A sim duh sawn cu kum 7 harsatnak a cem ah khan Jesuh Khrih leilung tlunah uk dingin a rung ṭum ding ih cuih ṭum ah hi thuṭhennak a tuah ding tinak a si. A pakhatnak ah hi tuu le me thuṭhennak ih thuṭhentu ding cu Jesuh a si. A pahnihnak ah thuṭhen tikcu caan cu Jesuh Khrih veihnih a rat sal tikcu caan ah a si ding. A pathumnak ah a hmun thawn pehpar aw in zohnak kan nei ding ih thuṭhennak hmun. Hinah hin cang 30 le cang 1, cang 30 le cang 2 pawl kan siar a si khalle a hmun hi felfai zetin pakhat hman a hmun thu a lang lo. Nain cang 30 le cang 2nak te ah khan a hmaiah miphun hmuahhmuah an finkhawm aw ding timi te a um ih cumi cun thukham hlun ih puithiam, sorry, prophet pawl ih an rak simsungnak thu ah khan in hruai ih cucu Joel a tumpi 3, a fate 1 ihsin 2 tiangah khan himi hi khuitawk hmun ih thil cang ding a si timi te kha in run sim ding. Joel a tumpi 3, a fate 1 in 2 ah, "Zohhnik, cuih ni le cuih caan ah Judah mi pawl le Jerusalem mi pawl ih vanneihnak ka tundin sal tikah miphun pawl hmuahhmuah khal ka finkhawm ding ih," a ti. Hinah khan miphun pawl kha an finkhawm aw ding tiah Matthai sungah kan hmu. Hinah hin Pathian in miphun pawl ka finkhawm ding ih a ti. Jehoshaphat phaikuam ah ka hruai hai ding. Jehoshaphat phaikuam ah ka hruai hai ding a ti. A hmun cu Jehoshaphat phaikuam a si ding. Cule cuih hmun ah anmah dantat dingin ka ra ding. Ro ih ka comi Israel ka mi pawl ruangah cucu ka tuah ding. Ziangahtile annih in ka mi pawl cu miphun lakah an ṭhekdarh, ka ram khal an ṭhen ṭheh. Hinah hin Pathian in miphun hmuahhmuah Jehoshaphat phaikuam ah ka hruai ding ti a ti thu kan hmu. Hinah ih thil cangmi le Joel a tumpi 1 a fate 1 le 2 ih, sorry, Joel a tumpi 3 a fate 1, 2 le Matthai 25:31 a relmi thu hi thubang aw an si. Curuangah khuitawk ah hi thuṭhennak a um ding ti a si le Jehoshaphat horkuam ah a si ding ih, Jehoshaphat horkuam timi khuitawk ah a si pei tiah tuihsun ah hin Bible thiam pawl an zoh rero nain theih harsa zet ti an ti. A cekci an thei lo. Khaiṭum ih ral rak donak kha si ding, khaiṭum ih cuih thil a cannak kha si ding ti vekin an ruahmi tete cu a um ko. Asinain thil pakhat a cang thei zetmi cu Jesuh Khrih kha Olive tlang parah a rung ṭum ding ih Zekhariah a tumpi 14 a fate 4nak in sim vekin cuih Olive tlang cu a lai ihsin a phel ding, a ṭhen aw ding ih a laipi ah khan horkuampi a um ding ti a ti. Cule Jehoshaphat timi hmin sullam cu Jehovah in thu a ṭhen tinak a si. Curuangah thil cang theimi cu Jehovah ih thuṭhennak hmun ah a hruai ṭheh ding ti tla a si men thei, a hmun cekci kan thei lo nain kan rel theimi cu hi leilung tlunah a si ding ih Jesuh Khrih Olive tlang a phel, a rung ṭum ih a phel ih khai horkuam ah a si thei ti kha a pathumnak a hmun thawi pehpar aw in kan theih theimi a si. A palinak ah zo pawl thuṭhen an si ding ti a si le cang 30 le cang 2 tute kan siarmi a lang ih a hmaiah miphun hmuahhmuah an finkhawm aw ding tiah a ti. Curuangah hihi miphun pawl thuṭhennak a si. Phundang deuh in kan rel a si le Israel mi pawl si lo, Gentile pawl thuṭhennak tinak a si. Gentile pawl thuṭhennak ding hmun a si. Cule kan hminsin dingmi te ah hinah hin mithi pawl an tho ih thu an ṭhen ti vek kan hmu lo. Hinah hin a dam laimi Gentile, leilung tlun ih a nungmi Gentile pawl, Israel mi lo pawl miphun hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in hmun khat ah ka ko khawm hai ṭheh ding ti a tinak si. Miphun pawl thuṭhennak ding hmun a si. Thuṭhen dingmi pawl cu miphun pawl, Gentile pawl an si ding ti kha a palinak ih kan theih theimi a si. Cule a panganak ah thuṭhennak ih rahsuah cu ziangmi si ding ti kan run zoh hmai ding. Thuṭhennak ih rahsuah cu cang 34nak ah pahnih a um ding ih, cun siangpahrang in a vorhlam ih um pawl hnenah, "Nannih ka Pa ih thluasuah rak pek zomi pawl, ra uh, leilung semtir ihsin nan hrangih a rak timtuahmi lalram cu nan ro ah co uh." Hinah hin thuṭhennak ih a rahsuah dingmi cu vorhlam ih umtu pawl hnenah, a vorhlam ih miphun pawl kha tuu le me vekin Jesuh Khrih a ṭhen hnga ih thu a ṭhen ding ih, a vorhlam ih umtu pawl hnenah, "Nannih cu uknak nan co ding," tiah a ti hnga ih. Curuangah hinah ih kan theih, himi hmang ih kan theih theimi cu thuṭhennak ih a rahsuah cu uknak a cotu ding pawl an si ih, cule pakhat cu cang 40nak ah, sorry, cang 41nak ah, cule a kehlam ih ummi pawl hnenah, "Nannih camsiatmi pawl, Diabol le a vancungmi pawl hrangih rak timtuahmi kumkhua meisa sungah ka hnen ihsin feh uh." Hinah hin thuṭhen rahsuah pahnih um ding ih, a pakhatnak cu kum 1000 uknak sungih lut ding a si ih, a pahnihnak pawl cu kumkhua hremhmun, kumkhua dantatnak, kumkhua camsiatnak ih feh ding kha a si. Cucu thuṭhennak ih rahsuah a si ding. Cule ziang ruangah so annih pawl hi thuṭhen an si ding ti zohtlaknak kan nei ding ih, cang 35nak ihsin kan run siar asile, Jesuh Khrih in miphun pawl kha tuu le me vekin hi lamah amah a zumtu le hi lamah a zum lotu pawl a ṭhen hnga ding ih, a vorhlam ih umtu pawl hnenah, "Nannih cu ka rilrawn lai ah rawl in pe ih, ka tihal lai ah ti khal in pe ih, hnipuan ka neih lo lai ah hnipuan in rak pe ih, thawng ka tlak tikah khan in ra zoh ih, ka dam lo lai khalah in ra ve a si," tiah a ti hnga ding. Curuangah nannih cu ka Pa ih lo timtuahsakmi hi lalram uknak sungah lut uh, tiah a ti hngainak ding san a si. Cule a kehlam pawl hnenah cun ziangtin a ti ti le, "Nannih cu ka rilrawn lai ah siseh, rawl in ei ding in pe lo, ka tihal khalah siseh, tidai in ding in pe lo, taklawng ih ka um tikah hnipuan khal in pe lo ih, thawng ka tlak tikah khal a veh khal in ra veh lo. Curuangah nannih cu Satan le a ho pawl hrangih timtuahmi kumkhua meisa sungah feh uh," tiah thu a pek hngainak ding kan hmu. Jesuh Khrih hinah hin ziangtin thu a ṭhen hngai ding ti a si le, ai, sorry, cumi hlan te ah, cutikah an san dan ding a um veve. Vorhlam le kehlam pawl in, "Bawipa, vorhlam pawl in ziangtikah so cuvek harsa ih na um lai kan lo hmu ih tidai kan lo pek?" tiah an ti. Cutikah Jesuh Khrih in ziangtin a ti ti le, cang 40nak ah, "Thungai in ka lo sim, ka u le nau pawl lakih a te nau bik pakhat parih nan rak tuahmi cu ka parih tuah nan si," tiah a ti ding. Jesuh Khrih in, "Ka u le nau pawl parih nan rak tuahmi kha keimah parih tuahmi thawn a bang aw so khaw," tiah a ti hngainak ding a si. Cule kehlam pawl cun, "Bawipa, cu harsatnak na ton lai kan lo theih ual lo, kan lo fingkhawi lo lai te kan lo theih ual lo," tiah an ti tikah, "Hi ka u le nau pawl parih nan tuah lo cu ka parih nan tuah lo thawn a bang aw a si," tiah a ti hngai ding. Hinah hin mi burbur thum kan hmu ih, a vorhlam ih a ummi pawl, cule kehlam ih a ummi pawl le cule Jesuh Khrih in ka unau a timi pawl kan hmu ih, Joel sung kan zoh sal asile Jesuh Khrih in Pathian in miphun pawl kha Jehoshaphat horkuam ah ka rak hruai ṭheh hngai ding ih, thu ka ṭhen hngai ding, ziangahtile ka mi Israel pawl ruangah a ti ruangah hinah ih ka unau pawl a timi khi Jesuh Khrih in a taksa dan ih a unau a simi hi Israel mi pawl a rel duhnak a si. Curuangah hinah ih thuṭhenmi pawl ziangah so thuṭhen an si ti asile, kum 7 harsatnak sungah Pathian in minung 144,000 tacik a run khen hngai ding ih, annih in leilung tlun khuazakip ah Thuthang ṭha an sim ding ih, Satan in Israel mi pawl hi nasa takin Antichrist hmangin a hrem ciamco hngai ding. Cumi a tlansuakmi pawl kha le cumi pawl ih simmi Thuthang ṭha rak theitu pawl in an zum tikah cuih harsatnak a tongtu pawl kha anmah nunnak thaap in an rak run ding ih, an rak bawm ding ih, an tihal caan ah ti pek in, an rilrawn caan ah rawl rak pe in, sizung an um caan ah ve in tiin an rak fingkhawi ding. Cu pawl a rel duhnak a si. Cuti asile, hi pawl hi tuahnak ruangin, cuvek an tuah ruangah Pathian in a cohlang hngai, curuangah tuahnak in vanram an kai kan ti pei. Cuti san ṭuan tuahnak in vanram an kai tinak maw si ti asile, a si lo. Zumnak cu tuahnak ah a lang ringring ṭheu ruangah Jesuh Khrih in an zumnak ih tuahnak ih a langmi kha a run simnak men a si. Jesuh Khrih an zum le zum lo parah hi thuṭhen an si thotho ding. Amah belte cuih an zumnak cu an tuahnak in a lang ding ih, cuih an tuahnak in langmi parah Antichrist nasa takin a rak hrem ding ih, cumi cu caan ngam in, cumi cu co ngam in, an nun thaap in an rak runmi Israel mi pawl an rak fingkhawi dan parah Pathian in thu a ṭhen hngainak ding a si. Miphun pawl thuṭhen ding a si tikah pumpak tete thuṭhen ding si loin a burbur in a miphun, a miphun zong in Tuluk pawl, Russia pawl ti vek ih a miphun, miphun zong ih thuṭhen ding khi a hung bang zet. Asinain cucu cutin rak si ding si bang ta sehla, thil harsa a ummi cu miphun pawl sungah khin piangthar le piangthar rawi lo an um ringring. Curuangah, nannih hi lamah, Israel a ṭantu miphun pawl, hi lamah a ṭan lotu miphun pawl ti a ret ding a si ahcun, a group, a group in cu a sungah rawi aw in an um ruangah a miphun, a miphunpi ih kum 1000 sung uknak a luh le luh lo ding kha Pathian ih thu a ṭhen ding cu thil cang thiam a si lo ding. Curuangah hi thuṭhennak hi pumpak zumnak parih a ṭhum awmi a si thotho ding ti kha Bible pumpi zirhdan thawn kan khaikhin tikah kan thei thei. Cun hinah ih kan hmuh theimi cu tuu le me thuṭhennak timi cu Jesuh Khrih thu vei a ṭhennak ding a si. Vei hnih leilung tlun uk ding a rat salnak, a vei hnihnak leilung tlun uk ding a rat salnak hi thu a ṭhennak ding a si. A hmun cu a cekci kan thei lo, Jehoshaphat horkuam ah a hruai ṭheh hngai ding a si. Cule, thu a ṭhen dingmi pawl cu miphun hmuahhmuah a finkhawm ṭheh hngai ding ih Gentile pawl thu ṭhennak ding a si. Thu a ṭhen hngainak ding san cu amah an zum le zum lo parah le an zumnak kha a mi Israel pawl parah ziangtin an rak langter ti kum 7 harsatnak sungih an rak Israel mi pawl an fingkhawi dan parah ṭhum aw in thu a ṭhen hngainak ding si. A rah suah ding cu uknak an co ding le co lo ding thu thawi pehpar awmi a si ti kha himi Matthai a tumpi 25:31 ihsin 46 kan zohnak hi kan hmuh theimi a si. Cule pakhatte run zoh bet kan nei ding ih cucu ziang si ti le mizan ah tohkham var thuṭhennak timi zohnak kan nei. Cule tuizan ah tuu le me thuṭhennak timi zohnak kan nei. Cule himi hi mi hrekkhat in hi tohkham var thuṭhennak timi le tuu le me thuṭhennak timi ṭum khat ih thil thlengmi si, a bang awmi si, phun dangdang ih relmi an a si, ti an ti. Cule mi hrekkhat in hihi a bang aw lomi si, ṭum dangdang ih thil thlengmi a si, ti an ti. Asile mizan ah kan zoh zomi thawn run khaikhinnak malte kan nei hnik pei ih ṭum khat ih thil thleng ding dawh a si maw? Silole ṭum dangdang ih thil thleng ding dawh a si ti kha zohnak kan nei ding. A pakhatnak ah kan zoh ṭheu bangin thuṭhentu ding hi zo so si ti le Jesuh Khrih a si. Kha cu an bang awk tengteng ṭul kha a si. Ziangvek thuṭhennak khal Pa in Fapa hnenih a pek zo ruangah thuṭhentu ding cu Jesuh Khrih a si ti kha fiang em em a si. A thuṭhennak ding hmun thawn pehpar aw in hi tuu le me thuṭhennak cu leitlun ah um ding a si. Jehoshaphat horkuam ah a khuitawk bik ti kan thei lo nain cuih horkuam ah leitlun ah um ding a si ti cu kan fiang. Amah belte tohkham var thuṭhennak kan zoh tikah thuṭhentu pai hmaiah khan lei le van hi an um nawn lo ih an tlan hlo a si, ti a ti. Peter in a siatral ṭheh ding a ti ruangah himi hi leitlun ah um ding hnakin, van boruak hmun khatkhat ah van, kumkhua kan umnak ding hmun si si lo, van boruak hmun khatkhat Pathian ih timtuahnak hmun ah um deuh ding a bang ih a hmun hi leitlun le leitlun loin a um tikah cucu an bang aw lo deuh ding thil in a lang deuh. Cule thuṭhenmi pawl zoh sehla, tohkham var thuṭhennak ahcun mithi pawl an tho sal ih thuṭhen an si ti kha si. Tuu le me thuṭhennak kan zoh ahcun leilung tlun ih a dam laimi Gentile pawl a nungmi pawl kha hmun khat ah kawhkhawm ṭheh ih cuti thuṭhen an si. Curuangah thuṭhenmi minung pawl khal hi an bang aw lo. Mithi thawhsalnak, tuu le me ahcun mithi thawhsalnak khal a rel lo ih tohkham var thuṭhennak ahcun mithi thawhsalmi pawl kha thu a ṭhennak kha a rel a si. Cule hi, tuu le me thuṭhennak ahcun mi burbur thum lai kan hmu. Tuu pawl, zumtu pawl, me pawl, zumlotu pawl le Jesuh Khrih in ka unau pawl parih nan tuahmi a timi Israel mi pawl tla kan hmu. Asinain tohkham var thuṭhennak ahcun cuvek pakhat hman an um lo. Mi burbur khat lawng a thimi pawl an tho sal ih thuṭhen an si ih hremhmun ih, thlak an si timi lawng kan hmuh ruangah hi, thuṭhenmi pawl kan zoh khalin hi pahnih hi thil bang aw ding a si lo deuh a bang. Cule, a rahsuah kan zoh tik khalah tuu le me thuṭhennak ahcun uknak co ding le co lo ding kha an si. Cuih uknak kan timi cu ziang uknak maw ti kan zoh asile, Thupuan a tumpi 20 kan zohnak khan kum 1000 uknak ah amah thawn uk tlang ding ti pawl kan hmuh ruangah kum 1000 uknak lut le lut lo ding thawn pehpar aw in a si. Asinain tohkham var thuṭhennak cu cuih kum 1000 uknak a cem zawngah Satan a hung suak ding ih cuih minung pawl cu a bum hngai sal ding ih Jesuh Khrih an do tum ding ih cun Pathian in leilung tlun a run siatsuah ding ih cule tohkham var thuṭhennak a um leh ding a si ruangah himi te pahnih hi hmun khat ih thil thleng ding dawh si loin, hmun dangdang, ṭum dangdang thil thleng a si ti hi cipciar deuh in kan zoh asile a fiang a si. Cucu Baibal tluangtlamte hrilhfiahtu pawl ih an hrilhfiah dan si. Thlarau hmuhsaknak hawltu pawl hrangah cun hi hmun khat ti an ti. Cule himi kan zohnak lawng si loin thawhsalnak thu le thil dangdang kan zohnak khal in an bang aw maw bang aw lo ti khal khaikhinnak kan zoh vingvo sal ding. Nangmah tein Matthai tumpi 25:31 ihsin 46 tiang vun siar sal awla hinah ih thuṭhennak umtu dan le Thupuan a tumpi 20 a fate 11 ihsin 15 tiang umnak hi tokham var thuṭhennak thil um dan hi a bang aw maw ti nangmah tein rak khaikhin awla thuti tlawnak rak tuah sal aw. Felfai zet in na zoh a si ahcun an bang aw lo ding ti khal na hmu ding tiah ka zum. Cucu tuizan ih kan zoh tlang theimi sisehla Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Nan zaten mangṭha cio uh.